Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añára duijja Ruáingga bái boin ókkol? Aijja onoráre ekkán añárar blog timottún mesej diyum. Acá gorí onorá mesejcán fúniba bóli. Insáne luwa banaiyé. Insáne tháre dé ki luwa bicí taakot wala. Insáne tháre dé luwa loiyaré añára dhoilla bodhoilla bilding, imarat ókkol banaiyum, añára iyánor mazé zindigi guzariyum. Luwa bicí taakot. Abar Allaye luwattún baró taakot wala jinis banaiyé. Ki hoi faro né? Oin. Oine sailé 2 minit, 2 minitor mazé oine luware furi endilla dola gorí feli fare. Luwa loiyaré insánor borai ar no solibo. Allaye oinottún baró taakot wala jinis banaiyé. Ki hoi faro né? Faní. Oinottún baró taakot wala jinis banaiyé dé Allaye faní. Faníye sailé oinore 2 minit lage dé. Finis, thánda gorí feli fare. Allaye arekbar faníttún baró taakot wala jinis banaiyé. Ki hoi faro né? Aññí edde tuñí. Insán banaiyé Allaye faníttún baró taakot. Ze faníye guñça duniyare thánda gorí fare, hé faníre insáne intún hái, untún yalai fare. Buzí faijjó né? Intún háile untún yale. Insán bicí taakot wala bóli tháre. Mogor insánottún baró taakot wala Allaye jinis banaiyé, ki hoi faro né? Moot. Ze insáne faníre intún hái untún yala, hé insánore adá sekend lage dé thánda gorí felaité, cók háçai felaité. Tuáñr át honó ham no solibo, tuáñr gal honó ham no solibo. Thánda niribili fori tákiba dé. Mootore kiyal goríyo bazi ókkol. Mootore Allaye hoiyé dé, hádis ókkol mazé asé dé, mui fúinnom dé. Eddinor mazé fañs mortoba asé, mootor yadgari hámaká goittó hoiyé. Dukkót asó, cúkkot asó, hái faror, loi faror, honó cómoiccá nái. Mootore dine fañs mortoba yad hámaká goijjó. Fañs mortoba gorí no faror, dui mortoba goijjó. Dui mortoba gorí no faror, ek mortoba goijjó. Koboror hotá ekkána gorí báfiyo. Abar mootottún baró sokto gorí jinis raikké ki hoi faro né? Jahannamor oin. Endilla sokto sáñza, endilla sokto sáñza honó mikká nái. Endilla sokto gorí sáñza gorí banai raikké Allaye jahannamor oin. Moribar agottún jahannamor oin báfiyo bazi ókkol. Abar héndilla jahannamor oinottún baró sokto gorí Allaye arekkán jinis raikké. Ki hoi faro né? Sódka háira. Gorib bondare tuñí sódka háira goijjó dé óile Allaye tuáñre jahannamor oinottúno basait fare. Tuñí zodi sódka háira goijjó dé óile Allaye tuáñre jahannamor oinottúno nazat diyaré jonnotor mazé dórai dit fare. Farar mazé, maháldan mazé, elakar mazé zolta óiye, waz fora óiye, dhoilla bodhoilla Islamik fáñcang ókkol óiye, zaiyóre sódka háira goijjó. Muúntu ruza aiyér. Tuáñr gorib gonda egana goiccíre. Sódkar niyote dile diba, fittar niyote dile diba, zahátor niyote dile diba. Ziíne tuáñre jahannamor oinottún basait fare. Acá gorí mor hotágan fúinno dé óile bála ók, bura ók, nisor comment boxor mazé ekkána gorí zanaiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.